babaon yan. Ay, puta, mauubos yung tubig sa araw na. Bakla. Ay, gawin! Ba't yung ulo kay Jess? Ba't pamaramdam? Patukod din pa ako pa ganun. Okay lang yun. Sakit na eh. Tuhod lang yun. Ano, Kel? Kaya mo pa, Kel? Kaya, boy. Mali, dapat pala pwede tinulak ko. Oh, last. Bye-bye. Karga. One. Dahan-dahan. Tangina, nice shot ah. Ganda nun ah. Porke, bino. Tinuruan.